Selamat malam sahabat mancing. Salam jumpa di channel Asal Mancing. Nah, ini malam ini saya coba mancing malam di daerah Bantul, di Sungai Opak tepatnya. Maaf ini saya nggak pakai baju soalnya wah sumuk banget, gerimis tapi sumuknya apa toh? Gerah. Nah, coba kita ada keberuntungan nggak kita mancing di sini. Kali ini saya ditemani sama temenku ini tonggo dhewe. Kita pakai teknik dasaran. Aku pakai 2 joran, dia juga 2. Ya apa iki? Ya iki deket sedotan pam soalnya. Jadi maaf kalau ada suara menggelegar, jangan gegeti. Nah, kita lihat keseruannya. Jika menghibur silahkan like, komen, dan subscribe. Dan jangan lupa bunyikan lonceng notifikasi. Nah, ini sudah dia makan ini. Kita coba lihat. Nanti semoga kita dapat ya. Bismillah. Nah, ini teman-teman kita pakai joran 2 yang punya saya ini. Terus teman saya ini pakai 2 juga, tapi yang satu pakai fosfor, itu ada titik putih fosfor. Nah, sengaja ini tak biarin gelap gulita soalnya kalau daerah sini tuh ikannya itu sensitif dengan cahaya. Jadi kalau ada cahaya sedikit dia takut. Makanya cuma tak bikin remang-remang saja. Mungkin lain kali saya mau bawa itu lampu badai itu biar tidak terlalu terang. Ini suasananya gerimis tapi panas, udaranya panas. Tuh. Ini lokasinya ini. Ini lokasinya ini lokasinya. Wah, astagfirullah, apa itu? Nah, sungainya itu apa ya, agak tenang malam ini. Biasanya udah berapa minggu ini banjir, jadi kita nggak bisa mancing di sungai, banyak sampahnya. Nah, itu fosfornya udah mulai gerak-gerak, entah sampah atau apa itu. Bagi yang suka mancing malam mungkin punya sensasi sendiri ya ketika mancing malam itu, apalagi kalau sendiri. Tapi yang jelas kalau sendiri nggak berani, soalnya pernah ya gitu deh, ada yang nemani tapi bukan bukan manusia, maksudnya hewan-hewan melata gitu. Tapi kita harus tetap waspada kalau malam itu. Ya, jangan sering-sering menyalakan senter, soalnya mengundang hewan melata. Cahaya sedikit itu mengundang hewan melata, terutama ini ular welang itu banyak di sungai itu. Nah, ini nggak jauh dari desa saya, di desa Blawong tepatnya, Dusun Blawong, Bantul, Trimulyo. Kalau di sungai besar tuh, kalau daerah sini harus sabar, mancingnya sabar. 2 jam, 3 jam itu belum tentu nanti kita dapat ikan. Nggak tahu, memang dari dulu gitu. Nah, kita coba di sini. Nanti apakah dapat lagi atau enggak, semoga kita dapat. Nah, ini dia jorannya. Yang satunya ada di sana, nggak kelihatan. Yang satunya untuk pelanjaran sidat, soalnya daerah sini itu juga banyak sidatnya, terutama sidat macan sama apa ya, sogo itu baung, mungkin kalau istilah tempat lainnya baung, yang kayak lele tapi durinya ada 3, patil istilahnya. Mungkin lain kali kalau saya dapat mungkin saya perlihatkan ya komoditi ikan yang ada di Sungai Opak itu seperti apa.
Oke, kita lanjut mancing lagi sambil rasan-rasan. Ada bos. Rasan-rasan apa bos? Alhamdulillah lor, ada yang mental lor. Ini dia apa ikannya? Alhamdulillah. Coba kita lihat dulu apa yang makan. Oh, apa ini? Ternyata ikan. Bentar. Lihat dulu. Nah, ini kalau tempatku namanya ikan sili. Mungkin kalau yang lain namanya beda mungkin ya. Aktifnya ya ini siang malam aktif ini. Umpannya tadi pakai cacing, tapi bukan cacing beli loh ya. Kalau cacing beli kalau di sungai rata-rata nggak mau makan, soalnya kurang apa ya? Kurang apa? Amis ya bro ya? Iya. Ini baru dapat satu dari tadi. Yang penting ada yang makan. Wis seneng memancing ngono ku ya bejo-bejan ya. Kon lah terus ya tuku wae. Oke, sekian dulu teman-teman acara mancing pada malam hari ini. Cuaca juga udah mulai hujan, besok kerja. Semoga yang nonton diberi kesehatan. Besok insya Allah kita cari tempat mancing lagi yang lebih horor. Salam dari asal mancing, salam uncal kambang, salam uncal Bandung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Play.